D5, power akorde D5, C5 in A5. Torej power akorde D, C in A. Dušimo z desno roko. Na D igramo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, D, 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 C, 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 D, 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 A, A, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na C-ju 4-krat, 1, 2, 3, 4, na D-ju 2-krat in na A-ju 2-krat. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. V refrenu pa namesto dušenja z desno roko lahko igramo bolj na glas. Še malo bolj počasi.